Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac ɛ ci tuɔɔk thiaŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ cäŋ kä 2 kä pay, kä jɛn pay wäl ɛmɛ. Tëëkɛ riɛk mi ci dee tuɔɔk thiaŋ mi ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ diɛɛr kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi ci tekɛ social media diɛw jɛ ci ŋa̱c. Riɛk ɛ ci tuɔɔk thiaŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ mi diɛɛr kɛ naath kɛ jɛ cu mɛn tämɛ. Ca ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä South Sudan thiaŋ. Ca ram kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan cɛ jɛ woc thiaŋ. Ram mɔ, ram mi cɔali Lieutenant General Akol Koor. Jɛ ram dan la Director General la duŋ Internal Security Bureau. Jɛ ram dan ti security kɛ liw tëë rɛydɛ. Jɛn cɛ jɛ woc kä cɛ wut dɔ̱diɛn mi la governor duŋ Warrap State wec ja̱a̱ni, wut cɔal kɛ Lieutenant General Akec Tong. Cɛ jɛ la̱th guäthdɛ. General Akol jɛ ram dan la governor Warrap State kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn tämɛ General Akol ca woc, General Akol puɔ̱nynɛ mɛn ca woc ɛn tämɛ. Ɛnɔ, jɛn ca jak ɣöö bia kuäär dan ɛn käp Warrap State kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Tëë mi kui̱n la go̱r nɔ di in liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn kui̱ wut kɛnɛ mɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn wut dee ca woc ɛn mi diɛɛr naath kɛ jɛ mɛ thiaŋ ŋa̱c kɛn ɔ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ko̱r mi tuɔɔk thiaŋ rɛy wec kä Juba, ŋot ɛ bä ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔk. Wut ɛmɛ cɛ te thi̱n kɛ kɔr run ti ŋuan rɛy wec kä Juba. Wut ɛ cɔal kɛ mɛ Lieutenant General Akol Koor, la Director General Internal Security Bureau. Jɛn wa tëëkɛ tet mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä lia̱a̱ nɛn ti ŋuan rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ nɛy ti kɔn la Nuääri. Alo cɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, cɛ kɛ näk rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛn ta̱a̱ dan woc kɛ jɛ, wa nɛy ti ŋuan ci na dual ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ mac bɛ jɛ yɔ̱t thiaŋ. Kɛ jɛn wäär ɛ thiaŋ ɛ ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔd la̱t kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ɛn dan ɛn tuɔɔk ɛ tämɛ. Rɛy wec kä Juba mi ruac kɔnɛ, dual naath ɛlɔ̱ŋ la lɛt ciɛ dɔ̱ŋ tëë mi bi tuɔɔk kä kuac kɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn wut ɛmɛ wa woc kɛ jɛ lo̱c ɛn cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Dubai kiɛ cɛ wä kä Middle East. Ɛ lo̱c cɛ te dee wec ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ wä rɛy wec kä Dubai lua̱c jɛ lɔ woc kɛ jiɛɛndɛ. Wa jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lɔ a lat kɛ jɛ. Ram dan woc ɛ jɛn Salva Kiir, President Salva Kiir Mayardit. Cɛ wut ɛmɛ cɛ jɛ woc, kä cɛ wut dɔ̱diɛn cɛ jɛ nyɔk la̱thin. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba mi thiaŋ kiɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t thiaŋ kɛ wäär ɛ ci wä. Kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan ci na diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛ lɛt ŋuan rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ i̱ dan ɛ ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ. Lo̱c guic kɛ jɛn wä dɔ̱ŋ dee South Sudan dee tekɛ riɛk ti ŋuan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ nɔn. Ɛ wut ɛ ca kuany ɛm cɔal kä Akec Tong Aliu. Jɛn wa cɛ lät ti ŋuan cɛ kɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. You know. Ɛ ram dan pay kuany la National Security Director General of the Internal Bureau. Wa jɛn tëëkɛ ti ŋuan luŋ ti cɛ la̱t kɛ kui̱ security kä duŋ government bä. Kɛ ta̱a̱ dan wa tëë lät ti ŋuan i̱ la̱t ni wän rɛy wec kä South Sudan. Mi mɔ guic kɛ jɛn ɣöö bɛ ti gɔɔ bɛ kɛ la̱t. Ɛ wut ɛn ca woc ɛ pay kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ wut ɛ la general mi lɛt la ran security ni wän rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ. Wa jɛn cɛ lät jiäk luŋ cɛ kɛ la̱t tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti la la̱a̱t kumɛ ti di̱t, ce̱tkɛ Nuääri, ti cɛ pen guäth lätni, kiɛ cɛ pen jäl guäth ɛ kɔn dee kɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ram kɛl mi lät ti ci rɔ̱diɛn lot ɛlɔ̱ŋ ti jiäk, kɛ kɛ nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ pen kɛ dɔ̱ŋ dee South Sudan dee wä nhiam kiɛ dee naath dee kɛ tekɛ nhök, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wuɔcdɛn tämɛ nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ duundɛ ɣöö dualɛ ti thi̱n wa dɔ̱ŋ jɛn dee mac dee jɛ yɔ̱t ce̱tkɛ ta̱a̱ dan ca guic kɛ jɛ kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca jɛ dee woc. Ɛn mɛ ɛ jɛn lɛr dan yɛ liŋ kɛ kui̱ kä mi naan dee rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th mi thil mi la riɛk ala Juba guayɔ thil mi ci rɔɔdɛ la̱t thi̱n. Thil mi la riɛk thi̱n. A jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ban mi dɔ̱diɛn bia ilɛ liŋ kɛ gua̱a̱th in bee kɛ go̱r kɔn dee kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn dee kɔn kɛ liŋ. Bi ci go̱r nɔ ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.